lalaki paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, hanggang. Apay ngagsagsagit ka. Tinapis dagdag tinalalastok a lalaki di ta ilay. Anya? Awan mo't basol ka. Agur-urayak lang iti pasahiros ko iti paradaan may. Kalat mo ta ngay masidagda. Iti kuan, tinapis dak madlatan. Ay, mabigbig mo, dagiti nang tapiskan ka. Apay hanggang. Inak ikan iti pagnakmada ah. Ha? Saan ang mabalain at taptapisan wano abus wunda ka? Kaasi akmat anggal. Ay, no kayat mo. Tapisan tamot dagiti nang tapiskan ka. Ah? Kabaalam? Apay kit din asaan ngay. Sa nakatakrot. Remember that? Yes! Sana takrot ti angkel ka. Naturid ako raw. Naturid ni angkel ka. Naturid! Iso ti pag-iistoryaan da dita ili ita, maribanang. Chiptano diti kabildatan at tinapis dagiti naglalastog a lalaki at taga-ili. No apay met anipay kwarog tinakurso na daan da. Ay, kasta dagiti taga-ili. Kaaduan ka nakwada. Naglalastog da. Kat, anya nga iti aramidan ni Kapitan. Ay, kat nakaunget ah. Ay, sos, delikado dagita ang naglalastog a lalaki. Ay, lakit di ah. Kaasida ka ni Intay. Ni Kapitan pa'y matikunam, natural. Nan, kita man jay tinapis dagiti lastog a lalakay, kwaraw. Dito ini aw. Dito itutok ka. Ay, saus! Nagbukol pa'y laang mag. Nagsakit nga raw. Urayak lang na ulaw iday. Imbaga mag, kini Kapitan. Wala. Bayam, tay bagak kini tatam abadaw. Apayanas ka na mamuan na. Amumatan ni tatam abadaw. Saan na basta itulok nga addamang tapis kadagiti kalugaran na. Naturid mo't aya. Ni tatam abadong paiti ko na. Nutin nurudan lang. Awan makaabakan kwa na. Kasta ka day. Italangan na amuwa ka naturid gayam ni tata ba daw? Una, naturturag ngam ni Kapitan. Day tama tijak patsay. Ay sos, patyon na kwaraw. Awan at rasam ni tatam abadong. Para kanyak, naturuturid ni Uncle Gaw. Naidom-dom at ikinaturag ni tatam abadong, kwaraw. Tinapis na di kwaraw? Uwan ka nung araw, nakitak nga agpaiso jay bukol, ijay ulo na. Ay, kaasimag. Asino tilastog ang tapis king kwana? Dagiti taga-ili kanaw. Mapanak mat, tadanog-danog ida. Na, papanam ngay. Jak itulok, basta latan tapisin da ni kwaraw. Ay, saan ka na mapan? Ay saan nakalak ng tuyan. Lumaban naktay sakit ko ni kwaraw. Sanang, bay amon ta ni Kapitan ti makamaw. Anya nga bata muna na ita, Kapitan. Iso nga ron ti Kapitan. Uray man tatakrut, Mike. Ay sos, di mo ibaga ti kasta ba daw? Aguli magkalaang nukasapulan da ka. Umay da ka ayaban. Makadandanog akong kay. Dagi jayan da kwarog kun Kapitan. Nay, sa dino nga di papananda. Ay kati jay ili ah. Biro kanda dagiti lastog alalakay. Siya kumakay, di mapan. Kwarog, adatan dito paradaan dito ilay. Ayan nga dagiti nalalastog alalaki ang nagtapiskan ka. Dada siguro inton madamdamang kail. Ayo yang dagat dito paradaan may. Nagado at tapisan da. Sika pa'y laang met akaanakan ti katuturadan a Kapitan. Hanggang dagitadan aw. Dagita nga umas asidag ita. Mananggail. Aya.
Ay, adi mo ipagbaga. Ay, ano po? Sa kapulo naman. Ay, Nagmamaskulado da pa yaw. sabay nagtatayag da. Ay. Hoy, siga. Apay nga da ka man nandito, ha? Kwa. Kayat mo, tatapisin da ka manan. Saan kayo nga umasidag? Kadwak ni Uncle Kao. Dahito yaw. Hoy, Uncle, nagtagarikan na. Uwad, siyak ni Uncle na naanos nasinpat. Abay, lumaban ka, ha? Ha? Ay, ada ay imbaga alumabanak. Kanya pa lang tururayan yung ay. Ay, kwaro, agawitan. Darasan. Kunak manulumaban ka, Uncle. Abangan no, kugtaran data. Oh, anya nga'y tinapasamak. Awan mutlat mauray kung agistoryan. Kwantay. Ne. Apay akidag-kidagam ni Kwarog, inteng. Ay, bayam ang agistorya. Siyak nga ron ti agistorya. Kwa. Unantay, ni Uncle kong ti agistorya. Sige, tagdengdengegak. Ay, dinanog-danog mi da. Ha? Kinugtakugtaran mi da. Kasta aya tinapasamak, Uncle. Isumit. Apo, kasta unay ataray da. Saan ka di Kwarog? Wun ko na muna. Ha? Ay, wanin Uncle. Kasla saan mo't anak ka papati ti inistorya ni Uncle mo, Kwarog. Di istorya ijay ilay. Idi imasidag dagiti sa nga pulo alalaki kada kapitan ken Kwarog. Nagpartakda nga imadayaw. Na, sa bali mo ti istorya ni Kapitan dito'y barangay tayaw. Uray la kano limabaga ni kapitan idi makita na dagiti sa nga pulo alalaki. Agasam ngay ngamin dagita sa nga pulo alalakay. Mabutang ni kapitan. Kano istoryaan na alimabanda? Di maray kanaw dagiti sa nga pulo alalakay. Anya ya tipod no na pasama, Kwarog. Kayat mo amaamuan di pudnaw. Ito na. Intarayan mi dagiti sa nga pulo alalaki. Ayunay man yung Uncle man. Kunanamit ngamin na naturayd, na mati akmait. Ay, takirot mo gayat. Sige, mapanak man na nagpasada tataba daw. Sapay ko ma, tasaan kun amaranaan dagiti alalaki. Bagamlag, no kasapulam di tulong ko, Kwarog. Apay, naturad ka mo't aya tataba daw. Saan mo na damagay? Katalagaan na turida, Kwarog. Makitam to ah. Napanmanan nagpasada ni Kwarog, maray. Wen, Mare. Kasanungay no tapisan dan tumanang. Saan siguron, Mare? Ta dinanog-danog kan kinugtakugtaran mo't ina ni Intay. Sa bali mo't ti istoryada, maray. Intarayan kanumo da kapitan dagiti lalaki alas taong. Ay? Jak ammo no asino ti patsyat, marituyan. Ay, maulawa. Antay! Apay, ngagsangsangit ka. Ni Uncle ko ngay. Ay, Intay, umay ka man dito. Apay! Nagsagsangit ka ba na Kwarog? Tinapisdak manen dagiti naglalastog alalaki, Uncle. Makitam dayta, Intay. Kunak man nulimaban kayo kadagiti alalaki. Kwa. Limaban kami, met. Na, apay nga raw asaan da asar dengan ni Kwarog. Ha? Ay, apay nga ta. Ay, masungbatam ka di, Kwarog. Binilin na kasan nga tagtagaray. Ita, ipasungbat mo kanya. Na, Kasi kamot, Kwarog. Kita ni tatam abadaw. Masyan ka na. Talaga mo't ngamin nakakasiyak.
Saan da ka nasardengan at tapisin da kita lalaki? Saan aksan ngagpasada, tataba daw? Ay saan ang mabalin Anya nga iti pagluganan mi nga agpailay, no saan kan nga agpasada. Nagadwa tricycle dita. Di mi kayat ti aglugan iti sa balay. Takas kasiro dagiti daduma driver. Mabuti nga kung ngagpailay. Saan ka nga buteng, kwaraw? Mabuti nga ruday. Siya, ti makamuking ka. Kunak tumakeng ka. Saan arumbeng amabuteng ka? Basta kadwam ni tatam abadong. Isungag talaga kanya, kwaraw. Saan ko akabutang da kita? Uray sa nga pulo da? Uray pa sa nga gasaw. Badaw, saan mo asubsobraan Apay, kabailam alabanan ti sa nga gasot alalakay. Punaklag, bita? Kasanong arot matulungam ngay ni kwaraw. Andamanan ni Badong nga ginlalaeg. Kunang lan asino mo't anaturod da ita. Isumati ko na ang kail. Kabailan na kanwa tulungan. Anya nga iti maitulong na kan kadadya taaw. Kalabanan na kano dagi dyan ng tapis kanyak. Amo na asa nga pulo na. Imbagak mag. Sumana umot ni pari Badong adi na pa'y nakit kita. Mapan kami kano inton bigati dyan ilay. Dua kayo laan? Isumati ko na ni tataba daw. Ay sumuro takban. Anya nga iti aramidan. Lumabanak mo't Sana nang kail. Ang mga nuado ti agbuya at taaw. Katawahan da ka lang. Akwa, uray para anawa, mabalay. Para anawa ka lang? Akwa gayam. Para sangga. No, ada danog kan kuktar. Di sakti mang sangga. Walang, napay nga itugot mo pa ilahin ng kilma. Isumat ti kayat na. Iso pa pampamiriindahin ta. Ipati maun. Nagnoy ko na jay. Ay, agbati kan paray. Na, Kasi ka lang ijay. kanakakday ta agrabyado, ibati na. Isurutan tataba daw. Kasi mat ni Uncle Kao no agbatay. Saan ka lang agpa-display jay, paray? At dadan dito'y dagiti naglalastog ang lalaki aw. Kaya't mo asaway, inununan na tayo. Huwag, isudan dagita aw. Umuna kayo ta, dito yak pa'y igid. Bagay mo ko alam. Kanya nga tayo raramidan dito niyang kalma. Agbuya Ay, nagbati ka lang kuman, paray. Tataba daw, umasidagdan dagiti lalaki. Ay, jak kabutang ni ida. Anyat kaya yaw. Laban, unaw. Puro mo't lalakay dagiti intugot mo akadwam. Ay, isuda nga minti naturay. Uray lakayak, nalaing nga kadumanaw. Yak mamati. Kami mamatay. Mamati kayo kakadwa. Saan? Saan kami mamatay? Saan gaya, ma? Maglaing. Nay, namnamin sandaan na to ang. Nakitam da dyan, Kyle. Naglaing ka, pare. Kasano nga inarabid mo na ita? Sigod mo kami na nalaing paray. No kayam nga aramidin, kayak mo ta. Dayta, lumaban mo ni Uncle Kao. Anya nga iti naramid ni Uncle Kao. Nakita ito inaramid ka. Tayo ka mo lang, paray. Ngayon na timbaraydan. Nakita yaw. Ay, saan nyo napaglulukwan ni Kuwaro ka? Siya nga ko raw. Saan kakadi abilib ka niya? Ay, wan manlangan. Bilibak kada kayo adwa. Amuyo ti ayan ni Kwaro, kukumare. Ay, birbirukan namin inting ka. Nay, nagmalamot asaan ko ang nakita dito yung Tersina. Amaw, no sa dino ti ayan na. Ibagam nga ruden amaw, marituyang. At dayjay balay may. Sursurwan ni Badungkaw no kasano alumaban kadagiti nalalastaw. Rumbang apa isuro ni Kwaraw, ta isukat nga ron ti Chiptanaw. Una, adaya matchip tanod at tapis-tapis ang dalatan.
Sige. Dahil tanga rod, ti ibagak ka ni Inteng. Apay ni Kapitan Maray, di na kayat ti masurwan? Wan, Maribanang, ibagam ka ni Kapitan nga agpasuro ka ni Kabadong. Librin samaw! Yahaw, Angkal! Katawa ka ba? Naggapuwa ka nagpasada. Kit! At dalas tong lalaki ang nailugan ka. Di na kahit agbayad iti pliti na. Lumaban iti siningir ka. Among tinaramid ka. Tinapis ko Ay, nagturi din ti ka anak ka. Sinuruan nak namin ni tata ba daw? Aya! Ay, mapanak mo't agpasuro. Sanda ko na mailupit-lupit ita. Amo kon ti lumaban hanggang. Ay, kabaranggayan! Liklikan tiyag palastong. Nasaysaya at latati na talina ay apan nakilangan. Iti uray asino man. Ala sige! Tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon. Luigi Puglay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawel. May sabay asagot kada kayo, the MPVC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Tinakaw mo't ti awanan puso dagiti sa bunganay may kapitan. Ha! Ay, imbag pa'y ang saging tamay puso. Nganday tangag tatakaw kat walang puso. Sino kit di ati dugti iman ang agalalatan iti dinamot mula. Ay, kulit ka maray. Ano ka di sa bunganay at tinakaw na? Sa nga pulo apuon, tinala dati sa bunganay na, Kapitan. Uray ko ma, no inyuray daan na ran na aksakbay ngayon nalada. Ay, dahi tangaro, di madi nga aramid na. Sayang ti saba. Ay, alain daki din ti sa bunganay na. Ay, dahi tangaro, Kapitan. Doble perhuisyo tinaramid tinagaramay. Manula ang asapan tinakaruan. Pinotad danti sa bunganay na. Waraw, ado matilakom asa punganay. Tinatang ko deta iti baryaw. Gatangan ma, taeritil mo dito'y ilay. O sige, awan nga minang ti ilakok kahit. Gatangak amin day talakom. Manghigak tumanay, no adda magatang ko sa bunganay. Sige, Chief Quarog. Noan niya ti maalam ije baryo ang mabalin nga ilako dito'y ilay. Iyag mo, tagatangay. Pati ka dirabaw, kaya't mo agatangay. Ay, wala. Mabalin pa'y pati prutas. Wow! Ariglataw. Mga halak nga rin itagdudu, mga ilakok dito pwistaw. Wala. Tagdamot tricycle mo. Uray pa'y sapaam ngayag. Tamasapsapa akmat dito pwesto. Ag-display akpay ngamin kadagiti magatang ko atagilako. Kanya ka ditin luto yung amas ni Dantay. Ay, Jack pa'y nakaluto, Quarog. Ay, Jack pa'y nakasarak noan niya ti dengdengag. At dahil sangpit ko ako Dantay. Lawakan nyo iti bukal ti lubyas. Lay, imbag man, ta nakalagip ka agim matang iti kukod. Kasanugat panay bulbulong mati ilukluto yaw. Makaumamot nga minay. Ay, apay ako na mamakauma. Imbakit di ata bulbulong.
Awan maitid na sakit. Agkapsutak met no kanayon na bulbulong ti sidak. Agsapul met ti bagik iti naimas ama sida. Ang kaadwan na anaimas. Iso ti mangtad iti sakit. Ay madimat ti kanayon na karnay. Misumat nga ro ti birukan ti bagay, antay. Slakla na laylay asabaw. No kanayon abulong ti sidak. Saan tayo matakalday nga mangan iti bulbulaw? Apay, ada nakitam an na high blood, wano nagrayo maakaldeng. Bulbulong tikan kanan dagijay, kwarog. Saan da amang mangan iti karne? Mading samot ti timpla timod mo ita, Maray. Kasanaw kat idi na minsan, tinakaw dati sa bunga na may. Idi na panak ijay ayan ti katarungan may. Awanin ti bunga na, kat jakpay mo't nagpuraws. Nay, asino nga'y tinagpuraws, Maray? Day tangarod kakukumaray. No asino ati-ati dog ti ima ng agalalatan iti dinamumula. Ay, naglokon ngay no asino day nga awanan baen. Nayanaksa ngawan babain na. Kasano nga taamaduktalan no asina? Masapol nga agrundaman ng dakwarog no kasta. Masurunak magnumaminsan kadagita at tanaw. Sa dalaag gunay no addan natakaw. Pagronda man dakwarog. Ay masursurunan ni Marituyan. Tanamin ano ang natakawan iti mula. Apay, ada man na natakaw amula da? Ay tarong kanumanan tinatakaw. Ede, sa bunganay. Ay, umay mo tin. Sino nga taday ta nga awanan heart? Isungarod apagronda dagiti tanod. Sapay kanayon ang masapa nga agpasada ni Kwaro. Kay bye-bye am kadilatan agtultuloy dagiti agtatakaw. Ay sige ta, ibagak nga agrondada inton rabi. Ay nakitam ka din ni Kwaraw, John. Sigurado nga dayjay ili dayjay kap. Apay, ada ka di masapa nga agpailay. Apay, nagsapa anagudong. Binigat mo ta kasi kap. Yay. Kanayon na masapa. Hindi nga tati kanayon na apapanan, ijay ilay, anasapsapa. Saan yung amaw kap? Saan? Iti amukit agpaspasada. Ngim, imposible. Asino ko mati kanayon ang masapa nga agudaw. Nagpaiswa niya. Adda ka di masapa, ama pa ni Jay Ilay? Isu nga ron mas daaw ha. Itay laeng anasangok tinapan ijay kakawayanan may kapitan. Awan meten tirabong na. Inaladamat taon. Manin! Apay akay-kayat da ka atakawan, Maray. Ay, suki da ka kaditi agtatakaw? Gapo siguro at awan ni Badong ka. Numadama siguro ti panaglutaw. Iranada mo taon di mapan agtakaw ka dagiti mula may. Ay, ano ba yan? Magpupungtot na ako sa mga agtatakaw. Ay, ibagamutin ka dagiti tanod nga agrundada, kapitan. Ay, no adda ko man ni Badong ma. Iso kumati kaduak nga agrunda. No, dalakit din ni Badong ka. Di na ipalubos ang matakaw dagiti mula kan rabong may. Ay, kuwamara. Ay, kaano aya sumangpot ni Pari Badong? Di na ka numasiguradaw no kaanaw, kapitan. Nay, adda ka matan, Jeep. Birukan na ka ni kapitan. Imay dito yung paradaan ngam nasapa kang awan. Abay ka now. Anya ti masapul ni Uncle Kanyak. Di na matimbaga, Jeep. Mas daw na pa kanayong kano, masapa kang agu daw. Agpaspasada nga raw. Awang kanumot ti masapa ama pa ni Ili iti binigat. Apay, bambantayan namin at tawa masapa amapan.
sa bagay. Sige, mapanak iti balay da angkayl. Mga no nakaluton niyan ti banang. Inak manin makipangani jay. Imbag ta simang petkan kaanakan. Darasam tagtugaw ta ada pagsaritaan ta. Bit lang angkayl. Naa. Inak pa itad kiniyan ti da ito'y papaitan nga iluto na. Ha? Papaitan ko na. Nagmayatan nga. Uray may sa tikwarog akaanakak. No kanayon nga agisang put iti papaitan. Sus ngamin ti paborita umangkayl. Paborito ta adwa ko naman. Isumat ti puno. Ang niyantay. Kasurun na no kanayawn. Ha? Amangan ka numanan no agrayuma ka. Bay amday ta rayo-rayuma dita. Makasidsidak nga ron. Kakaiso na asarap-sarap. Mabit lang nga raw. Taipan ko iti kusina da ito'y papaitan. Sige. Darasa ba? Taag subli ka daga. Anya manunday takwarog. At manun insangkot mo. Pinapaitan antay. Dah. Makasidsida ka nun ni angkayl. Inton kuan, ibaga naman ang nasakit ti sa akan na. Iluto yaw. Tada ka no pagsaritaan mi kini angkayl. Anya day ta pagsaritaan yaw. Binirok na ka no ngamin iti paradaan kat awanak. Amukon. Amangan no maipapan iti mataktakaw amula ni Marituyang. Mula ni Nana Tuyang kunayo antay. Wen, agririri ni Nanam Atuyang. Takanayon kano amatakaw ti mula na. Amuna ka day no asino ti mang taktakaw antay. Dayta ti pagsaritaan nyo kan ni Uncle Mo. Angkayl. Anya ka diti ko na mapagsaritaan ta. Payakas lama dandanagan ka. Ada pare ka? Anya ti pagsaritaan ta, angkayl. Agronda kay man. Idauluam dagiti kakadwa. Agronda kami manan, angkayl. Una. Tiliwan min no asino man ti awanan baing. Uludak nga iparang kada kayo ti agtatakaw angkayl. Nasaya at atap no maminggan no asino man ti agtatakaw. Anya ngamin ayat ti tinakaw da angkayl. Dagiti ka no mula ken rabaw. Antun kuan. Dagiti daddo mapay anat-natan. Isinak to pa ti lapayag ti akin aramid iti dayta. Delikado nga ron diag tatakaw no kasda ti aramidan yaw. Tapno agnak ka ba? Yay. Maray, adda ka di manen natakaw amulab. Jakpay na panijay bang kagmata taglalado. Amangan mo't no agurigor kan Maray. Kasla-kastan sa nga road, Maray. Iso nga imayak tagumaatangak kumaiti akas para kurigaw. Sapay agmay-may sa ka iti balayaw. Huwag nga ron, Maray. Di mo ngamin ang sumangpot ni Badungkaw. Sumangpot tulak ta. Ay, kastoy gayam tag may sa. Kimbag tasaan ka masikuran ngagmay sa marikwanan. Ay, narwam akon. Narwam kayo ngamin nga adakadwayo iti balayaw. Maikawa kayo no awanda. No, adakasta apapananda. Ay, wensa nga agpaysa. No anya tinakairwamam. Sa pulam no kwa. Awan ka dit nasalamaan nyo nga agtataka. Awan mo tangkayl. Amang ano nagkapumot iti sa bale a barangay ti may nagtakaw. Ay, sapay aggurigor ni Marituyang. Awan agbantay iti mula da. Kaasi nga ron no kasta. Saan nga ta maasi ti tao nagtakaw iti mula da. Agsakit pa yan ni Agsakit ni Nana Tuyang? Wen, Kwarog.
Kasi Mike, amangan no gapo iti iliw na ken ni Pare Badong. Ken danag na gapo iti natakaw. Amula na. Agsakit nga ta. Gaputan natakaw ti mula na, antay. Apay kit din asaan, Kwarog. No nasakit tinakam na kat saan anakaturturog, may sadayta agapong na agsakit. Isumata tinagsakitan na. Ti pan nakatakaw ti mula na, antay. Di tay amo, Kwarog, ngam ada posibilidad na. Kas nakunak itayan, no saan na nakaturturog, gapo iti pan nakatakaw dagiti mula na, awan papanan na, no di agsakit. Chip, saan ka mata na sa pari mo rita? Ha? Ay, awan nga mintay. Anya ti awan? Awan pa sa hiros ka. Apay nga rod analiday ka nga eh. Saan ka mat asigo da kasta? Ha? Ay, saan mat? Nagdala pang panunutan. Anya ka diti pampanunutan, Chip? Ibinglay mo mat tabarang makatulong ak no anyaman day ta. Para kanyak lang day tao eh. Sulbarak asisyak. Nay, kasla nadagsan ngamin unay ti parikot mo. Madlaw analiday ka. Nabastad ka di, Chip? Kasano ko mamabastudak? Kadak mo't nagar-aramain. Inta nga ro din uminom. Tapno mailiw-liwag mo ti parikot mo, Chip. Masapul ngagpasada ak. Tapno masulbar ti parikot ka. Ha? Di ka maawatan, Chip. Itaman pa'y akasta ka. Nagkarigat mo't gayam ti kunada asidir ti konsensya, antay. Apay aya, Kwarog. Adda aya pakasidiran ti konsensya mo. Hindi mbagayo ang masakit ni nanatuyang kapo iti pan nakatakaw ti mula na. Makonsensya akmatain. Apay, sika ka di tinagtakaw. Wanantay. Inlakla ko kay ilay. Naaramid mo dayta, Kwarog. Wanantay. Nga magbabahawi kita no apay nga inaramid ka. Ala, ingkaagkid daw iti pamakawan ka ni Marituyang. Wanantay. Ngaminak pa'y gumatang iti agas kan tinapay nga itad ko kenkwana. Kun bayadak matendag iti tinaktakaw ka. Umayak man nana. Umunag kalatan, Kwarog. Madi nga minti bagay. Anya-aya ti maipaay ko kung kakwaraw. Umayak ko madumawat iti pamakawan. Pangasim ta pakawanan nak, nana. Nay, awan ba't basol mo kanya kwaraw? Anya nga iti ikintawam iti pamakawan. Sakti ng takaw kadag iti mulayaw. Hanggang itad ko kan ka tinaglakwak. Masidir nga minti konsensya. Naaramid mo da ita, Kwaraw. Nana, hanggang nakaamirisak. Ay, ang tagam ginatang ko nga agas kan tinapay. At kape-kapay. Alpasan na. Agtumar ka. Ay, agyamanak no ingatangan nak iti agas kan tinapay, Kwaraw. Malaminak nga main amapan ijay tersina. Ay, wan gayam. Napakawan kan. Na makita kat napasnag ka mo iti panagbabaway. Ay, agyaman ako na nana. Ikaray, saan na maulay. Kanayon ka nga umay sarungkaran. Kabayatan nga awan ni tata ba daw. Umay kaikan iti tinapay. Agyamanak, tao may nagsarungkaran. Ay, nagrigat yung may isang agsakit. Makunak anasaya at ipanagpuspusong kwalo. Taimbagam ti inaramid mau.
Asi ka tinagtakaw ka dagiti bulak. Hindi baga niyan ti masakit ka. Nakonsensya akmatan. Isu asuray na natuyan. Nasaya at tinaramid mo, Kwarog. Inaklon mo, tibasol mo. Amin atao kat agbasol ken agkamali. Ngam no agbabawi ken agbaliw, nasaysaya. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon Gucci Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapoy asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kamay, titingkay panagdangal. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sino ka? Anya tinagan mo. Sak niyo, kapitan. Sapulak ti balay daw li tagbadong ditoy. Kapinanom ni pariba daw. Unya. Ulitag kunak, di kaawatan aka-anakanda. Aya. Kas lang amin saan ka anakit kita. Talaga saan? Ngamin, asawa mi pailan ni Loida, mismo aka-anakan ni ulitag mi abadong kapitan. Kas dyan. Ala. Umay kang araw. Tay surukun ka ti balay da pare ba daw nga ulitag ba? Agyamanak, apo kapitan. Unyok kunam pare. Ulitag nakakanaw. Sapulin na ti balay yaw. Anya? Imbagak nga agbati pa ijitersina ni kagawad ko na. Kaya't ko nga ayaban ka pa nga umuna. Tapno makita no agpay sumit lang nga agam mo kay adwa. Ay, mahirap na. Medyo basit alalakay. Naputaw ken pangulutin tibok na. Ay, oo. Amom? Asawa na kano ni Loida. Ay, Wayne. Isaw paray. Nunyok na itataga Manila. Nimbag man tanalagip na ditaw. Dukas na. Inka kita na. Ang mga numataktakan na mangururay ka. Ay, sus! Amom no niya tigagara na. Ay, napintas gayam dito yung lugar yaw, ulitag badong. Ikit to yang. Ay, agyaman kami Nung magustuhan ditaw, unyaw. Agyaman kami, unyaw. Talaga sana kagbabawi nga imay dito Tapno agbakasyon dito yung lugar yaw. Makalawasak dito No kasta, may kalaang ditaw nga agbakasyon iti makalawas. Kasta nga raw, ulitag badong. Yan tangay asawak pa lang ni Loida, aka-anakan nyo. Ibilang kayo latamit akas ulitag kani Kate. Uray no kasjay kami kini Loida. Ay pagyamanan mi nga raw unyaw. Sino jay lalaki akanayon ko makita nakatambay ti tersina ni kagawad kwa nang angkail? Kabarbaron sa mo ta makitak dito yun jay. Ay, di unyok. Asawa ti kaanakan da pari ba daw? Umay ka no agbakasyon dito yung lugar tayo iti makalawas. Ay, kasnay. Win! Agigyan iti balay da pari ba daw kung marituya. Imbagman, tagbakbakasyon dalaeng. Awan trabaho da. Ang mga no naglib iti trabaho na. Agsublin tumot lang. Sabagay. Kas lang namin ag-group-grupa mga opisina. Ubot
tangak man iti 5 kilo abagas, ken may 1 kilo a karne ti manok, maray. At dapay utang ni Marituyang dito'y idinapan alawas. Di na pa'y nabayadan ka ba daw? Bayadan min tumit lang, no agapit kami iti mula may, maray. Pangasim ka di maray, tanay, awan isa ang men. Adda ka di pa'y ditabalayo ni Unyaw ka ba daw? Ay, way, nandapay, maray. Di pa'y nagsubli di Manila. Ay isugayam tanala ka maibos ti bagasyaw. Parang agawi din iti mabay. Tawanin din na ima sa taraon nga mabalinming ay pasango king kuana. Apay, masapol nga min ayaan na imas at taraon ti ipasango yaw. Nuan niya ti adda ay di sulatan. Kababain mo't nga raw, maray. Uray ta agawit tumit langan, kalpasan ti makalawas. Ay na. Nabsuga ka, uliteg. Ikit. Naimas ti panaglutluto yo. Nagyaman na ka. Unyaw. Kaano ka nga nagsublay iti Manila? Ti plano kat makalawas aklang dito'y lugar yaw. Yan nagbaliw ti plano. Makitan to no kaano, ulitag ba dong? Makagbayagak pa'y dito. Sige, panawang kayo pa'y. Tainak man nagpasyar di ta igid. Inak pa'y di ta tersina ni kagawad ko anang. Malanto siguro no mayak di ta. Sige inakan. Tuya. Kung laki din no agawid daytan nga unyak. Un nga raw. Sapay din ang mo ti tumulong iti trabaho dito'y balay. Day talata nagis-istambay ka muna. Ay, tinasaya. Isardeng mo ti umut-utang iti naimas sa may pasango king kuana. Agluto ka langin iti bagas ti kamutay. Nagdengdeng kamutay iti ugot ti kamutay. Agkakaimas ti si dahin tayo. Kayat na mutay ti agigyan di tayo. Agawid mitin agtrabaho mitay. Nay, nabartag ka met unyaw. Bitin nga ro ti arak ngayon dadakan niya kitay. Hindi lang mabali na gumatang ka iti pagsangwan ta. Sip tanod kwarog. Ay katuna, day talagayam. O sige, ta umordera kininanakwanang iti may sabuti ti arak. Nanakwanang, arak man di taoy. Kasta, Chip. Mayat. Unyaw. Madamag ko man lang. Pudno ka di ang nakitara iti sa bali ang lalaki ti asawam. Kasta nga ro, Chip. Iswa kaya't ko nga iliw-liwag ti sakit tinagam ko. Ngam no bilang tagsubli kanyak. Awatag lata, gaputa ay ayatag, Chip. Lukas na. Awam pa'y nga ron anak yu iti asawam. Dahita nga ron ti kamalik, Chip. Tanagabruda ka dagos. Kalpasan ti kalay sa ame. Ayat ko lang nga isa ganaan ti masakbayan may. Yaman yan simurot mo to niti sa bali lalaki ti asawa. Ay, kaasi ka may tunyaw. Talumot abulan tinapalabas. Ngam di pa'y mat nagawid ni Onyok. Wala ron. Damag ko pa'y kiday. Nakagurgura ka nun ni Badaw. Saan anagawid iti ingkarina apagawidan na. Anya? Ito rigat na. Pagtintindulungan da kano ka ni Marituyang. Ay, anya matay. Amuda lang arudan nga agparparikot ni Onyok. Di dakitaan no anya ti mabalinda nga itulong kan kuana. Gapo siguro ta amuda pinanawan ni Loida ka anakan da. Awan ba't anak da? Kalakit diretso na nga ibaga nga agawi dahin. Noon niya landitan, ter arami din dakin kwa na. Kasi man. Ay, talaga mabwisita. Sa lata mo ita pumanaw dito yung balay dahil tangaw niyak to yan. Un nga raw. Anya nga tati arami din tayo. Tapno pumanaw. Ay, guray ka man.
Tagpanunot ang analain tuya. Ay, just kiki di tayo tatao. Una na nga, may lang agbakasyon iti makalawas. Nagbayag miteng, di ba ilang pumanaway? Sa nabali ko no agsapol iti trabaho na ditaw. Saan mo? Iso nga insinan ni Loida akan nakak. Nagsadot magayam day tatao. Day talang papakpakanta muna. Nati ko nayaw. May sa kriminal iti lugar da day nga unyak. Day tatipod no ko araw. Ha, iso aparikot ko. No kasano ka mapasubli iti lugar da. Ang mga numamuan da pa'y kiting adda ditaw. Kit kunain da nga ilamlamang kaw ti may sa kriminal. Ay, lakit di ata tabataw. Delikado kayaw. Kriminal matgayam ti bisita yaw. Ay, rumbang lang nga mapapanaw kaw. Sa nabalik na nagsinadamot din iti ka anak ka. Ay, sana rumbang agbayag pa dito yung lugar tayo dahi di ataaw. Ay, wala. Iso tulungan nakman ko araw. Iti kasta. Pumanawag dito yung lugar tayo. Anya nga iti aramida agtatabataw. Ano ka ba ilang mabugbugin niya o bugbugin niyo lanay? Ipaturay yaw ti uri lang hililaw. Ano agsubli ni di lugar da? Mayat sa daytang imbaga matatabataw. Ay, si kamot gam dayta. Unyak. Anya ti aramidam dito itiresina ni kagamat kwanan, ha? Apa ti kagawitan, ha? Katsardaman, ha? Madamdam apay, Chip Kwarog. Sino ka kadiya talaga, ha? Ha? May sakang nga ispya? When now? Ni, saan ba ta, Chip? Agawid kayo kidin, tanay. Nabarta kayo. Saan kayo nga grunda? Maturog kayo kidin. Abaya, tapagawitan na ka, unyak. Si kakit ditirumbang agaway. Sana, di nakabilan, Chip Kwarog. Dinasayat, agawid ka, iti lugar yaw, unyaw. Saan? Ulitig ba daw? Sana kayo nga agawid. Aging gaasan ang malawlawagan ti inaramid kanyak ni Chip Tanod Kwarog. Anya. Mapanak ita ili. Inak iliwliwag ti sakit tinakam ko. Ay, no siyak ti sika, agawid kan, di ka nagsubsubli pa dito. Maawatak, akayat yun na pumanawak dito balayaw. Ngam ladingitag. Sa anak a pumanaw, aging gaasan ang malawlawagan ti amin kada kami kini Chip Kwarog. Abaya pinaya banda kang Kyle. Apay tarupam. Nagkuna, akabilam ni Unyaw. Ha? Isugayam ang nagpaili ni Unyaw. Napan, iti police station nagblatan. Anya? Iso nga umay kanto. Tasong batab ti inaramid mo ko ni Unyaw. Madanagan na. Pipi ano, police blatter purpose only. No nga saan. Di pa maibalod ka. Ay, saan ko mamatang Kyle? Mga siyaw, tulungan ta kang Kyle. Ha? Luan yan tumutinak-nakan mo. Apa anaramin mo ti ganun? Nagtugtugawak lang iti sangot iti tersina ni kagawad ko anang. Hindi may ni Chip Kwarog. Napartag. Kaya't nakunana, amay sakan nung nga espiya. Imbaga ka saan? Ken binagak nga gawid ta napartagain. Idi kuan. Kinaabil nakmatan, apo kapitan. Day talang ti may bagak. Anya? Warag, pudno aya. Wanang Kyle. Puno day ta. Day talang. Imposible mo ta. No kasta lang tiga po na. Damagan ka unyap. Ada ka di sa bali nga mo makinaguran ni Kwarokon ka. Awan matiamok, kapitan. Day talang tinapasamak. Awanin sa bali. Apay nga. Kasta nga minti inaramid mo, Kwara. Ay. Kabil kalatan. Isika pa'y akaan nakaktin ng haramid. Kasano nga, no agsubli ni Unyok iji lugar da. Kahit ibaga na akas takay gayam dita. Di maibabain tayo.
Tapno ibagakin ka kwaraw. Saan aga puta ka anakan ka? Ket kunam akanunugak ti madi nga inaramid mo. Nukunan ni unyak nga ipabalon na ka. Ay, awan ti maramidak. Ka nagbasol ka. Di mula kat pinanunutan, di baka ibabain namon. Sa kapay mo't abaro. Kasano nga no adda balasang amangayatkin ka, no kasta ka. Kung amin ang kain. Anya! Ay, siya kon, timang ibagay ti amin pare. Ay, Siya ka mismo, tinang ibagakin ni Kwaraw, akabilin na, day tangaw niya. Masuro na kami nun pare. Una na makalawas lang di bakasyon na. Ang maging gaita, di pa mo lang pumanaw. Ha! Uray kumano, tumulong ka na kami, ititrabaho. Ang absan, Mike. Anya! Na. Ay, agulit ka. No panunutak na imbag. Ket parikot met gayam da pare badog kan marituyang dayta. Ang mapay ngay. Dahil paso bumutin ti bagim ko raw. Pagbababoyak kitang tinaramid ko ang kain. Tulungan tak ko man. Saan bakit di? Si kamet pare ba daw? No kastagayam adi mo kaya ti panagyan ni unyok iti balaya. Di kinasaritay la kuma iti nasaya ta gawin din. Sana masapol ka dapay la sugsugam amang danog ken ko na. Uno mang kabil ken ko na. Ay damagak man ken ka unyok. Police blatter purpose only ti kayat mo. Wano adapay sa bali purpose na. Para ka ni Kwaro. Police blatter purpose only, Kapitan? Urlit! Sige. Anya pa unyok. Dawatag, abayadan na tinagastos ko, iti agas ko. Iti kasta, agawid ako ni di lugar may, Kapitan. Anya mati makunam Kwaro. Ay, wanang kain. Mayatak. Tapno maariglon ti amin. Very good. Baka pasurod ti aramid yo. Basol da ito ni tata bataong angkay. Awanan ni unyok di tabalayaw, marituyang. Nagawi din ijay lugar da maray. Nasaya at mag. Kaya't yugayam apapanawan. Ngam di yulakot imbagakan kwa na. Agaramid kayo pa'y lang iti pakasarsaritaan niyaw. Agbabawi ka may maray, ngam nalpasin ti amay. Ay, ada inutang kanyak ni Kwaro ga 5,000. Ibagaman kit day kan ni Badong Mau, ta ibaga na kan ni Kwaro. No asino kadakwa dati agbayad. Wan maray, di kagdanag ta ibagak ti imbagam. Tiyan mo, inted na kan ni unyok dayjay nga inutang na, maray. Ay, may samot na dya akwarog adin amot ipagluglugaran na. Ay, isukit din tinairubaw. Uwan nga ron ba nang? Tinasaya at bagbagaam ni Kwarog. Tapno saan basta makibibiyang iti anyaman aparikot da pari badong. Loko kit di mat aday ta. Ay, ang mga numaulit tumanan ay narigatan. Talaga mo't. Apay nalakaaya day ta. Ay, wunggayam. Imay ni Kwarog itay. Si kakano pa lang tagbayan iti 5,000 ang nautang na ka ni Marikwanag. Ha! Takasapulan da kano. Siyak pa tagbayan! Binayada ko ni Marikwanag iti utang ba, Kwaraw? Agyaman na kang gail. Talaga ngamin ngawang kwarta kita. Awan lat maitad mo kanyak ita. Nga uray kagudwa lang. Pasensya kayo nga talaga ng gail. Mumabalain. Ibagayo kinitata ba daw? Isutimang bad iti kagudwa. Ay sumati ng ibaga, bugbugak ni unyaw. Unang gail. Imbaga ni tata ba daw nga may sa kanwa kriminal ni unyaw. Ay dakas ti agsasao iti saan apud no paray. Ay pangasim ta agpudno ka. Sige pare.
ipudno konti ang paisaw. Kung kunaklang na dyan, kinikwaraw, gamay sa kriminal nyo niya, pare. Kinapudno na, kitsaa. Naa. Ti kayat mo asawan. Inrubom nga rod ni Kwarog, akaanakak. Kinayat na mga min, pare. Ang nupay kasta, ay, pakawanin na ko, maparay. Hikaray, yaktun ulitin pa, tikas dyan nga naramid ka. Ay, rumbang laang. Tadi kay kat mga babain. Kaslaawang pampanunot yun. Apay. Inyalis mo ti utek mo. Di tayan ti kukuti sakam. Si kamot, pare. Saan mo't di ka man umisem-isem pa lang dita. Talaga nga agburburak ti darak iti ayan ti takyag ko. Oh. Ala. Dua kayo kan ni Kwarog nga agbayad iti utang yo kanya. Hindi. Ay, wan pare. Hindi. Di ka agdanag. Tulong ako ni Kwarog. No awanan ti riray. Ay, nasayaat. Hey, leksyon kada kayo na ito. Tapno, agnakam kayo. Ay natatabadong ken Kwarog. Husto ni Kapitan. Madikti naramid ko. Ala, sapay ko ma, tadi yun ulitan pa itikas iti inaramid ko. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sabali pa'y aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Benawe. May sabay asagot kada kayo, the MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Ayaman na may iting kay panagdangat.